Helo, blant. Rydyn ni nôl yn Cylch Meithrin Trannon heddiw. Y tro diwethaf, roedd y plant yn brysur yn casglu dail hyfryd yng nghae'r ysgol. Tybed beth oedden nhw'n ei wneud gyda'r dail heddiw. Waw, edrychwch! Mae'r plant yn creu draenogod lliwgar gyda'r dail. Mae pawb yn gludo'r dail lliwgar yn daclus ar ben y draenogod. Edrychwch ar y lliwiau gwahanol, coch, brown, melyn a gwyrdd. Mae rhai wedi penderfynu creu draenogod allan o glai ac wedi gosod pigau lliwgar arnyn nhw. Mae pawb yn y cylch yn mwynhau creu gwaith celf a chrefft, ac mae nawr yn amser i bawb weld y gwaith gwrthynedig. Ydyn ni eisiau gweld beth ni wedi creu? Beth i hwn? Draenog! Yn pawb yn gallu dweud draenog? Draenog! Bydd yn gallu dweud Mae'n amser cael byr bryd nawr, ac mae pawb yn lwglyd iawn. Drychwch, mae Dodi'n lwglyd hefyd. Tan y tro nesaf, hwyl fawr!